Сэлам гуапэ шъосэхы, ныбджэгъу лъапӏэхэр, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Сэ сцӏэр Нэхэе Марджэнэт, Адыгэ Республикэм Мыекъуапэ и Адыгэ лъэпкъ театрэм сыриартист, актрисэ. Непэ зэрэдунаеу щыхъугъэр ӏоф псынкӏэп, арышъ, тиунэхэм тарысыныр нахь тэрэз, тэжъугъэгъэцакӏэ. Тхьэм егъэпсэу есӏонэу сыфай. Адыг ТВ-м ипащэу Нарт, Нарт опсэу сызэребгъэблэгъагъэмкӏэ. Сигуапэу мы пчыхьэр, Сэлам, сигуапэу мы пчыхьэр сышъуигъусэу исхыщт, ти тхакӏо цӏэрыӏохэм я усэ дахэхэм сакъеджэщт, тыгухэр тӏэкӏу къыдэтщэен непэ фэдэ мафэм. Апэрэу усэу сыкъызэджэ. Ещтэу къыхэсхыгъэр Хъунаго Саидэ иусэ Ощ пай, силъэпкъ. Мощтэу шъозгъэлъэгъун, Саидэ. Ощ пай, силъэпкъ. Укъызщыхъущтыр о къыхэпхыгъэп, чӏыпӏэр унатӏэ къытыратхагъ. Уяни къыхэпхрэп, уяти къыхэпхрэп, лъэпкъэу узщыщым укъыхэхьагъ, оры инепэр, игугъэ лъагэр, къыпӏэкӏелъхьажьы пфиугъоигъэр, адыгэ хабзэр, адыгэ пшысэр, нэмысыр, лӏыгъэр, хъишъэ остыгъэр, кушъэ орэдэу нанэ къыӏуагъэр, Татэ ыӏашъхьэмэ ӏофэу ашӏагъэр. Нарт Саусэрыкъуи, Акондэ дахи, ой Сэтэнэи, Ерстэми, Суанди, адыгэ пшысэхэм ялӏыгъэ зафи, адыгэ усэхэм ягугъэ шъэфи, пстэури ощ пае лъэпкъым къеухъумэ, къыбгурыӏонышъ, уадыгэщтмэ. Къеблэгъагъэхэм зэкӏэми Тхьэм шъуигъэпсэу. Къеблэгъауэ хъуами Тхьэм фигъэпсэу жызоӏэ. Етӏуанэрей усэу сыкъызэджэныр бзэм хуэгъэхьа. Бэрэтэрэ Хьамид ытхыгъ Синыдэлъфыбз. Джыри згъэшӏэнэу сэшӏэ сэ, гъишъэ. Ау сымышӏэжьмэ синыдэлъфыбзэ, Нарт Саусэрыкъо сшӏэна ихъишъэ, Айдэмыркъаны сшӏэна игъыбзэ, Сӏорэмылъыжьи адыгэ псалъэр, Сянэ сыдэущтэу ыцӏэ къесӏона, Сыбзэ ӏумылъмэ шӏулъэгъу пщыналъэр, Слъэпкъы сыдэущтэу фэзгъэлэжьэна? Сэшӏэ сэ ӏаджи, адыгэ хабзэр шӏорышӏ тамыгъэ зыфишӏыжьыгъэу, ау Пшызэ икӏмэ иадыгабзэ зигъэнэшӏошӏзэ щыгъупшэжьыгъэу. Сикӏыгъ сэ Пшызи. Сикӏыгъ хэгъэгум, ау сщыгъупшагъэп лъэпкъым ылъапсэ, гупшысэ къабзэу дэлъым сыбгъэгум къырысӏотагъ сиадыгабзэ. Адыгэ усэу сыкъызэджагъэр Сырихьылӏагъ сэ зыгу лъыӏэсыгъи, адыгэ тхылъэу афыздэсщагъэр анахь тынышӏоу апэзышӏыгъи, зыбзэ дэдзыхы зышӏырэ цӏыфыр, о къыпфэсэшӏы зы дэо закъо, пфэпщыныжьына нымкӏэ уичӏыфэ, пфэпщыныжьына лъэпкъымкӏэ хьакъыр. Тхьэм шъуигъэпсэу зэкӏэми, сигуапэ. Ащ ыуж усэу сыкъызэджэщтыр зытхыгъэр тхэкӏо цӏэрыӏоу Къэбэртае-Бэлъкъар Республикэм щыщэу Заринэ Къаныкъо. Мы усэр орэд. Ау сэ усэу сыкъеджэщт. Мы усэр зыфэгъэхьыгъэр тилъэпкъэгъоу, адыгэу цӏыфэу дунаим тетым зэкӏэми нэмыкӏ къэралыгъомэ ащыпсэухэрэр ары. Къэбэртэябзэкӏэ сыкъеджэщт. Сыадыгэшъ. Дыгъэр си щхьэщӏыб, си нэгур мазэщ. Лъэпкъкӏэ сыадыгэ. Фыкъызэхъуапсэ. Псалъэр гум щоуш, си адыгабзэм си псэр къегъэуш пщэдгыжь дыгъэпсым. Си лъэпкъыжь уардэ, зым хуэзмыгъадэ, диӏэщ дэ гъуазэу адыгэ хабзэ. Сиӏэщ адэжь хэку, псэр игъэхуабэу, сис абым и ӏэгу, ар согъэлъапӏэ. Хамэщӏ къыщалъхуа си къуэш си шыпхъухэр. Фи нэгу сыщӏэплъэнт, фыкъызолъыхъуэ. Си лъэпкъыжь уардэ, зым хуэзмыгъадэ, диӏэ дэ, гъуазэу адыгэ хабзэ. Зэкӏэми сэлам гуапэ фызох иджыри зэ. Тхьэм фигъэпсэу фыкъызэреблэгъагъэмкӏэ. Мыдрэ усэр зытхыгъэр Къуекъо Налбый. Непэ мы усэр дунаим щыхъурэм къекӏоу сэлъытэ, тичӏыгу пае усэр. Мэчэрэгъу чӏыгур, мэчэрэгъу, Къеӏом фэд цӏыкӏу-цӏыкӏоу дэгъу, дэгъу. Щэчэрэгъу чӏыгур чэщы шӏункӏым, Чэщы шӏункӏым, хъоо-пщэо нэкӏым. Сэри зысӏэтыгъэу лъагэу, лъагэу Чӏыгури огури къэсэплъыхьэ пагэу. Чыжьэу, чыжьэу зыгорэ къэжъыу, Чыжьэу, чыжьэу зыгорэ къэжъгъыу. Сыд шӏуа къытфэжъгъыурэр, орэд макъа, Орэд макъа чыжьэу ибыбагъэу, Цӏыф шӏулъэгъуа нэфым лъыӏэбагъэу? Щэчэрэгъу чӏыгур чэщы шӏункӏым, Чэщы шӏункӏым, хъоо-пщэо нэкӏым, Сэшӏэ. Чэщы шӏункӏым чӏыр щэбакъо, Къэзгъэнэн сыфитэп ар изакъоу. Чӏэнчъэ-гугъэпӏэнчъэу зыдэщыӏэм, Сэшӏэ, ищыкӏагъ ащ сигущыӏэ, Ищыкӏагъ мы чӏыгум сигукӏэгъуи, Ищыкӏагъ мы чӏыгум сишӏулъэгъуи. Сэ къысшӏошӏы, гум ар исэрэни, Иӏэжьынэп огуи ащ цӏыф уни, Иӏэжьынэп чӏыгум зы гумэкӏи, Гъашӏи ащ, шӏулъэгъуи иӏэжьынэп. Зэкӏэми сэлам шъосэхы. Сигуап. Тхьэм шъуегъэпсэу шъукъызэреблэгъагъэмкӏэ. Усэ джы сыкъызэджэщтыр зытхыгъэр Мэщбашӏэ Исхьакъ. Адыгэ цый. Адыгэ цыем пае. Зэкӏэми сэлам, сэлам. Адыгэ цыеу цые къопэфыр, Осы нэгуфым фэдэу уфыжь, Джыгыты кӏалэу кӏэлэкӏэ чэфыр Гушхор зепщэу ылъы ущыщ. Бзыу тамэу, лъатэу, быбатэу, Шыгъэчъэ плъырмэ ренэу уахэт, Дахэм идахэр оркӏэ рытӏуатэу, Жьы псынкӏи, машӏуи тӏуми уафэд. Типшъэшъэ гуахьмэ нэфылъэ шэплъым Утфыхабзыкӏышъ, пшысэу утфады, Хьазыр пшӏыкӏутӏоу бгъэгупэм хэлъым Тхыдэбэ ӏаджи тарихъым щаты. Къушъхьэ лъэгъуабэу уимэстэужхэр Ечъэх дэчъаеу зэкӏоу къыпхэщы, Бгырысы нартхэу уицӏыфы лъэшхэр Лӏэшӏэгъу зэлъыкӏоу шӏугъэм фэощэ. Лӏыгъи, гукъауи, гушӏуи, гъэрыпӏи Уищыӏэныгъэ къыхэтэджыкӏы, Шъхьафитыныгъэр ястыщтэп япӏуи, Уишылъэмакъэ шӏункӏым хэджыкӏы. Жьыбгъами пихэу, гын гъози пыоу, Пыймэ тхьапшрэ анэгу уиплъагъ, Зауи мызауи укъыщауӏоу, Гу шӏуцӏэ тхьапшмэ узыщалъагъ. Шъхьарыхъон плъыжьри жьыми зэрихьэу, Шъхьафитытыгъэм укъыдыкъокӏы. Сыдырэ чӏыпӏи лӏыгъэр щызепхьэу, Машӏуи ояли уапхэрэсыкӏы. Адыгэ цыеу цые къопэфыр, Осы нэгуфым фэдэу уфыжь, Джыгыты кӏалэу кӏэлэкӏэ чэфыр Гушхор зепщэу ылъы ущыщ. Бзыу тамэу, лъатэу, быбатэу, Шыгъэчъэ плъырмэ ренэу уахэт. Дахэм идахэр оркӏэ рытӏуатэу, Жьы псынкӏи машӏуи тӏуми уафэд. Типшысэ ӏушмэ янэфи пхэтэу, Псынкӏагъэу пхэлъри ягухэлъ гугъу, Узыфадыгъэр сэрыми, хэтми, Зэрэ Кавказэу дахэу уекӏугъ. Тхьэм шъуегъэпсэу зэкӏэми, пчыхьэ рэхьат зэкӏэми Тхьэм къытет. Ащ ыуж къыпысыдзэщт усэ дахэкӏэ. Мы усэр зытхыгъэр ти тхакӏоу Мыекъуапэ щыщэу синыбджэгъоу Дзыбэ Саният. Синыдэлъфыбз. Синыдэлъфыбзэ сипшыс, сиорэд. Сызгъадыгэрэ тамэу ар згот, ным къыситыгъэ ӏахьэу ар схэлъ, чӏым сытетыфэ, сӏупэ терэлъ. Гопэгъу зехьагъуи, охътэ къиныгъуи, шӏулъэгъу мэкъамэу гум икъихыгъуи, гупшысэу схэлъыр къырыхэсхышъоу, синыдэлъфыбзэ сиӏ сэ гъусэшӏоу. Псыхъом ичъакӏи, бзыум иджакӏи, псэр зыфэхъуапсэрэм иӏушъэшъакӏи, щызэхэпхыщт ащ узфаер, ошӏа? Сыбзэ тхьамыкӏэп шъо зэрэшъушӏошӏэу. Мыдрэ усэр, усэ зытхыгъэр Дэрбэ Тимур, Адыгэ макъэу Мыекъуапэ дэтым ипащэ. Адыгэ лъэпкъым о ущыщмэ, лъэпкъым пай. Адыгэ лъэпкъым укъылъфыгъэу, адыгэ зыцӏэр плъэгъу мыхъоу о чӏым утетмэ, умышӏагъу. Ощ фэдэ цӏыфыр сэ сиджагъу. Уимыӏо шъхьакӏо, ухэбзэнчъэу, тиадыгабзи пшӏотхьамыкӏэу. Сыда пкӏэу иӏэр уипсэукӏэ? Хэт фэбгъэхьыгъа уищыӏакӏэ? Мыхъунэу щыӏэр лъэпкъым фэпхьэу, ӏэягъэу плъэгъурэр щысэ къэпхьэу, ау идэгъугъэ уушъэфэу, о узэплъыжьа уцӏыф зафэу? Лӏэужхэр ары унэхъущтхэр, тилъэпкъ шӏулъэгъу фэзымышӏыщтхэр. Ащ фэдэ цӏыфхэр ящысэщтмэ, нахьыжъ хэбзэнчъэхэр алъэгъущтмэ. Адыгэ лъэпкъыр шӏу тэ тлъэгъоу, ащ тырыгушхоу тыщыжъугъаӏ, ихабзэ зетхьэу, шӏур дгъэлъапӏэу, идэгъуи лъагэу тэжъугъэӏэт. Сэлам, сэлам, Саидэ. Синыбджэгъухэм зэкӏэми сэлам гуапэ шъосэхы джыри зэ. Непэрэ пчыхьэр адыгэ усэхэмэ сыкъышъуфяджэ, сигуапэу. Ащ ыуж къыкӏэлъыкӏощт усэр зытхыгъэр Саида Хунагова, ащ ыпэкӏэ сыкъеджэгъах ащ иусэ. Мыдрэ усэр Адыгабз еӏо. Адыгабзэр. Анахь мылъку лъапӏэу чӏым щызгъотыгъэр сиадыгабз. О усихабз, спсэ урищыбз, оркӏэ сыкӏуачӏ, оркӏэ сыбай. О уздэщыӏэм тэри тыщыӏ. О къытфэпщэйрэр ары тимылъкур. О уишӏэ къабзэ бзыпхъэу псыхьагъэу цӏыфыгъэ лъагъор оубагъэ. Блэкӏыгъэ уахътэм, адыгэ пӏашъэм, утфызэхалъхьи утфапсыхьажьи, хэбзэ зекӏуакӏэу тыздэмыхыщтым, дунэе напэм тегъэпсыхьагъэу жьым фэдэу ӏэшӏоу непи къэтэщэ. Тиадыгабзэу тыщызыгъаӏ. Шӏулъэгъоу уиӏэм тыщымыгъакӏ, бзэр чӏэзынагъэр боу лъэпкъы пӏуакӏ. Мы усэхэу сыкъызэджагъэхэр лъэпкъым фэгъэхьыгъ, бзэм фэгъэхьыгъ. Джы сыкъеджэнэу сыфай. Кӏэлэцӏыкӏухэр шъуигъусэхэмэ, ежъугъэдэӏухэмэ сигуапэ хъун. ӏурыӏупчъэхэм тӏэкӏу сакъышъуфеджэн. Зы усэ ытхыгъ Къуекъо Налбый. Ащи сыкъеджэ сшӏоигъу. Усэр Усэм къикӏырэр сэри ащтэу сэлъытэ. Тимакъэ, тиадыгабзэ, тихьарыфхэр дунае чӏыпсым къызэрэхэкӏырэр ары. Мы усэу сыкъызэджэщтым ар джыдэдэм къызэхэшъухыны зыфасӏорэ къыжъугурыӏощт. Дунаир къызэӏыхьан зыхъукӏэ, уае хъуны зыхъукӏэ, ощх къещхэу шыблэ он зыхъукӏэ, макъэу дунаем, дунэе чӏыпсым къыгъэӏухэрэр ары тэ тимэкъамэхэр. Сабый цӏыкӏухэр исмэ шъуиунэхэм. Ежъугъэдэӏу, сигуапэ хъун. Сысысэу зиӏэти, гъугъугъоу чэрэгъуи, шышышэу къэпхъаши, тытытэу телъади, дыдыдэу зэрифи, фыфыфэу рифыжьи, къукъукъоу зэщидзи, баржъ-ӏоу ридзыхыгъ. Къызызэплъэкӏым, гъуаргу-саргурышъхьагъэу, дыргу-сыргурычӏэгъэу, тыкъырыкъыр мэкъэшъэу, тыпырыпыр лъиушъэу, кӏампӏ-сампӏыр лъиутхэу, хыхыхэу, бзыбзыбзэу, быбатэу, лъэтэхэу ощх быбыр къежьагъ. Шъопсэу зэкӏэми. Къэсӏонэу сызыфэягъэр мы усэм тихьарыфэу гущыӏэу къатӏохэрэр зэкӏэ хэт, ащ къикӏрэр дунаим тыбзэ къызэрэхэкӏыгъэр ары. Ащ ыуж сыкъызэджэщтхэр ӏурыӏупчъэхэр ары. Мы ӏурыӏупчъэхэр ти кӏэлэегъаджэхэми, сабыйхэр ебгъэджэнхэ зыхъукӏэ ӏэпыӏэгъу дэгъу къытфэхъух. Ащ щыщэу тӏэкӏу сыкъышъуфеджэ сшӏоигъу. Мы пцэшӏощэ-лъэшӏур сэ зэрэсшӏопцэшӏощэ-лъэшӏум фэдэу о пшӏопцэшӏощэ-лъэшӏуа? Къамылыбжъэ плъыжьыбзэмэ щыбжьыишъхьэ плъыжьыбзищ арылъ. ӏэпсы плъыжьыбзэм псы изыбзэу ит. Мы тыкъэрытӏыцышӏор сэ зэрэсшӏотыкъэрытӏыцышӏом фэдэу о пшӏотыкъэрытӏыцышӏуа? Мы чэмкъэрэ ныбэджэшъо псыӏушъорыхъур о уизакъоу уичэмкъэрэ ныбэджэшъо псыӏушъорыхъуа, пстэуми тизэфэдэу тичэмкъэрэ ныбэджэшъо псыӏушъорыхъу нахь. Джэмышхыкӏэ кӏыхьэ-псыхьэ щэ къесхьакӏи зэ зыӏуслъхьи. Кӏыкӏыкӏ ӏоу пчъэр зыӏупкӏыкӏыкӏэ унэр нэкӏышъ, кӏыкӏыкӏ ӏоу пчъэр зэрэӏупкӏыкӏыгъэр пкӏэнчъэу къычӏэкӏы. Бзыужъыекӏэ гъэшкӏуашкӏокӏэ гъэшкӏуанлъэкӏэ пэлъэтэкӏэ пӏэтӏыер сэ зэрэсшӏо бзыужъыекӏэ гъэшкӏуашкӏокӏэ гъэшкӏуанлъэкӏэ пэлъэтэкӏэ пӏэтӏыем фэдэу о пшӏо бзыужъыекӏэ гъэшкӏуашкӏокӏэ гъэшкӏуанлъэкӏэ пэлъэтэкӏэ пӏэтӏыя? Мыщ мы ӏурыӏупчъэхэм ебгъэхъу зэрэ къызыпӏокӏэ кӏэлэцӏыкӏумэ абзэ екъутэ. Бзэр зыпкъутэкӏэ адыгабзэр нахь зэгъэшӏэгъошӏу. Ебгъэхъузэ къэпӏон фай мы аужырэ ӏурыӏупчъэр нахь къинмэ ащыщ. Ащ ыуж Къуекъо Налбый кӏэлэцӏыкӏу тхылъхэм адэтэу Тхьам шъуегъэпсэу зэкӏэми сигуапэ. Сэлам, сэлам. Мыдрэр адыгэмэ зэраӏотыгъэм фэдэу яушъыйхэр еӏо. Къуекъо Налбый икӏэлэцӏыкӏу тхылъхэм адэт нанэрэ татэрэ, нэнэжърэ тэтэжърэ яушъыйхэр еӏошъ. Ащ бгъэсэщтмэ сабыир, хабзэ хэплъхьащтмэ ӏэдэб зэрэщытын фаер цӏыфыр ицӏыкӏушъхьэ дгъэсэнхэу къытфатхыгъэх, Тхьэм егъэпсэух, щымыӏэжьхэу титхакӏохэу тфэлэжьагъэхэм Тхьэм джэнэт лъапӏэ къарет. Нэнэжърэ тэтэжърэ яушъыйхэр. Ощ нахьыжъыр къэгущыӏэшъ, зи умыӏоу зыощыӏэ. Сыд къэпӏощтми егупшыс, фит уамышӏэу умытӏыс. Тынчэу къаӏорэм едэӏу, игъом гущыӏэм кӏэлъэӏу. Уигущыӏэ зэгъэзаф, уигупшысэ къэгъэнаф. Умыгъэжьы бзыу пагъоу, хэта къаӏолъ уезфыжьагъэр? Къегъэжьагъ псалъэр нэгу ихыгъэу, умыпсалъ угубжыгъэу. Псалъэ кӏыхьэм гур еукӏы, уигупшысэ огъэкӏэкӏы. Хабзэ дахэр уилъэмыдж, ощ нахьыжъым улъымыдж. Къыоупчӏырэм уиджэуап ыгъэразэу ерэшъхьап. Бгыбзэ псалъэр псалъэм земыгъас, хъоныр бгъэгум щыгъэӏас. Угу игъэлъ о ренэу. Макъэу уигущыӏэ кӏэлъым сакъэу кӏэдэӏукӏ, унашъо ошӏа е щэч горэ зэхэошӏа, угумэкӏэу упчӏэ ота, къэбар щхэныр къэоӏуата, уялъэӏунэу угу къэкӏыгъа, тхыдэӏоным е зептыгъа? Уигущыӏэ елъытыгъэу псалъэ макъэри гъэпсыгъэ. Адыгабзэр сыдкӏи ӏазэ, ным ӏушъабэу зыфегъазэ, тым лъытэшхо ащ репэсы, сабый цӏыкӏуи ащ егъашӏо. Фабэ нахь ар фэдэп машӏом. Купым хэтмэ, ащ шэнышӏоу нэнэжъ тэтэжъ егъэгушӏо. Пшэси, уци, чъыг тӏэмыгъи, бзыоу огум ыӏэтыгъи, чӏыгу гъэбэжъуи, чыли, къали, зэныбджэгъуи, пшъашъи, кӏали, зэпэлыдэу осы шӏэти, тыжьын ощхэу гъогум тети, кӏыи, быуи, хьапкӏи, пкӏати, зызгъэлъати, адыгабзэр афэраз, зэкӏэ, зэкӏэ егъэраз. Адрэ ӏурыӏупчъэу сыкъызэджагъэхэр зыгорэ фаемэ, къысфэрэтхыхи афэстхын, якӏэлэцӏыкӏумэ ӏоф адэшӏэнэу афаемэ адыгабзэр зэрагъэшӏэным пае. Джы къыкӏэлъызгъакӏо, къыкӏэлъы джы ауж къыпысыдзэнэу сызыфаер шӏулъэгъуныгъэм фэгъэхьыгъэу усэхэр ары. Шӏулъэгъуныгъэм фэгъэхьыгъэ усэхэр дахэх, куух. Типоэзие егъэбаи. Арышъ, апэрэ усэу сыкъызэджэщтыр зытхыгъэр Къуекъо Налбый. Сигъогу пшъыгъэу, слъэкъуитӏу сэпэ закӏэу, Сыкъэуцугъ уичъыг жьау сырихьакӏэу. Ау сыгу пшъыгъэ жьаум щымахэу, Къыуиӏуагъэмэ гущыӏэ дахэ, Къысфэгъэгъу ар, шӏулъэгъу гущыӏэп, Сишӏулъэгъу сэ чъыг жьаум щыӏэп. Шӏулъэгъу шъыпкъэр къэнэфы тыгъэу, О сыпшъыгъэу жьау къысэптыгъэр. Сыд силажьа? Гъогу къинэу сызтетым Сэ зы нэпцӏи джы нэс щысӏотагъэп. Сишӏулъэгъоу сиӏэшъхьэтетым Жьау макӏэу игъогу зэпыпчыгъ. Сыфэраз уижьау чъыӏэтагъэ, Ау сежьэжьы. Тыгъэм ӏэ къысфишӏыгъ. Мыдрэ усэр зытхыгъэр иусэ ащ сыкъеджэгъах, ипэкӏэ Синыдэлъфыбз зыфиӏорэм сыкъеджагъ. Сания Дзыбэм ытхыгъэу джыри зы усэ шӏулъэгъуныгъэм ари фэгъэхьыгъ. Олъэгъуа сакӏыб тыркъо ӏужъу телъхэр? О къысэптыгъэу тамэхэр зготыгъэх. Уищхыпэ нэпцӏ ӏэшӏу-ӏэшӏоу пӏупэ телъэу ӏаплӏ къысэпщэкӏызэ, жъалымэу згоптхъыжьыгъэх. Скӏоцӏ джы бэшӏагъэу къыщепсыжьрэп тыгъэр, фэгъэфэбэжьрэп лъым спкъышъоли. Сщыгъупшэжьыгъ Сыгу гъатхэр зыщитыгъэр. Ыгъэузыжьрэп шӏулъэгъум сыгуи, сыли. Сытет дунаем мафэхэр сэлъытэшъ, Хъопсагъо симыӏэжьэу спсэ пытыжь къодый. Сигъэгушӏожьрэп пчэдыжьым инэфылъ дышъи, Шӏункӏ къэхъу къэсми, ар сичэщ мычъый. Мыдрэ усэр зытхыгъэр Къуекъо Налбый, мыр усэп, мыр пычыгъо. Поэмэм ипычыгъу апэрэ шӏулъэгъум игукъэо нэф. Сыогупшысэ. О мафэ къэс садэжь укъэкӏо. Сигукъэкӏыжьмэ о укъысфахьзэ, джы сидунае ащ ефэхыжьы. Сыогупшысэ. Оры спсэ закъо фэсщэишъунэу сиӏагъэр, сиӏэр. Сыогупшысэ. Оры сыкъыщысыкъизынагъэр бгъонджэ шӏункӏыбзэм. Чэщ закъор ары джы къысфэнагъэр шӏункӏым сеубзэ. Къысэт сыолъэӏу зэкӏэ уигукӏаер, чэщныкъо шъофыр. Сыда шӏу тлъэгъухэрэр нэмыкӏ зыкӏыфаер? Сыд шӏуаушъэфрэр? Сэшӏэ. Чэщ шӏункӏми сыпхырыкӏыщт, ау сэщынэ. Зыгорэ сыгу щысыукӏыщт е оры, е сэры. Сфэмыхъоу сыогупшысэ. Гу цӏыкӏужъыеу сыбгъэгу дэлъым ренэу ущыӏ. Ау щытми сэлъыхъо, усымыгъотэу сыщыӏ. Шӏу усэлъэгъу, джары сэ сиӏэр, Шӏу усэлъэгъу, джары симыӏэр. Шӏу зыщалъэгъурэр тэд зыдэщыӏэр? Шӏу зымылъэгъурэр сыд зыфыщыӏэр? Мыдрэри шӏулъэгъуныгъэм фэгъэхьыгъэу згощыгъэхэшъ ары. Адыгабз, лъэпкъым пай, шӏулъэгъуныгъэм пай джыдэдэм сыкъызаджэхэрэр шӏулъэгъуныгъэм пай усэхэр. Сыгу къэкӏмэ сидэпкъхэр зэблэух. Сипчэдыжь къэс къиныгъо маф. Сигукъао мэстанэм сырео. Сигукъао, сигъашӏэ заф. О насыпэу сэ сызхэныгъэр зыогъотым, шӏулъэгъу убгынагъэр. Джы олъыхъо, гъогу пстэури уиплъапӏэу, джы олъыхъо, гъогу пстэури гъощапӏэу. Уизы мафи къыпфихьрэп гупсэф. Къыуитыщтэп зы сыхьаты чэф. Узэрыс унэу нэхъоим хъярыр щэзекӏоми хъоеу. Сыд пфэсшӏэна? Ащ сэри сыфитэп. Сэ сыгу закъуи бэшӏагъэу шъхьафитэп. Шӏулъэгъур зэратрэр шӏулъэгъу. Шӏулъэгъум шӏулъэгъу иӏэхьэгъу. Сшӏэрэп щыӏэу насып нэмыкӏи, шӏулъэгъур шӏулъэгъу ӏорэмыкӏи. О гъэтхэжьым уигъапцӏи чъыг тхьапэу, шӏулъэгъу чъыгыр убгынагъ, лъэпэрапэу, хъужьыщт чъыгыр шъхьэзакъоу сысэу, ори сэри ижьау тычӏэмысэу. Тхьэм шъуегъэпсэу зэкӏэми. Сэ театрэм сыӏут. Арышъ, сыфэягъ зы пычыгъо цӏыкӏу горэ сыкъеджэнэу. Мы ролэу къэсшӏыгъагъэр Шъузабэхэр ыӏоу спектакль тиӏагъ. Спектаклэр зытхыгъагъэр Чэпай Мурат, тиартист цӏэрыӏоу дунаим ехыжьыгъ, Тхьэм джэнэт лъапӏэ къырет. Мыр Ежь къехъулӏэгъэ шъыпкъэу ежь ицӏыкӏушъхьэ щыхъугъэу ытхыгъагъ мы пьесэр. Ащ щыщ пычыгъоу сэ къэсшӏытыгъэ бзылъфыгъэм зао лъэхъаным зэошхо Урысыем зыщэӏэм нэмыцэхэм яхьылӏагъэу агъэуцугъагъ, мы пьесэр атхыгъагъ. Бэрэ сегупшысэ. Сыд пае мы цӏыф цӏыкӏур дунаим къытехъуагъа, къин хъуным фэшӏа? Сыд пае мыщ фэдиз хьазаб тщэчыра? Сэ къэзгъэшӏагъэм джыри къысэкӏугъэп зы мэфэ тхъагъо. Мыхъуми шъо шъхьэгъусэхэр шъуиӏагъэх. Кӏэкӏыгъэми кӏэлэгъуи зэдишъухыгъ, шъуагъашӏоу къыхэкӏыгъ, зыгори шъулъэгъугъэ. Шъуиӏэх бынхэр. Шъуяжэх шъуишъхьэгъусэхэм. Адэ сэр? Сыда сэ слъэгъугъэр? Сыд кӏэлэгъуа сиӏагъэр? Кӏодыгъэ пкӏэнчъэу сикӏэлэгъур, ашхыгъ хьэмэ. Хэта джы сызажэрэр? Сиӏэп сызэжэн щыӏэп. Сяжэ чылэм дэкӏыгъэ пстэуми, сяжэ сыдигъуи, тыди сыщяжэ, ау тшӏэрэп сызажэрэр. Тшӏэрэп ыцӏэ сызажэрэм, сыщыгъуазэп зыщыщым, ау сежэ. Сэри сышъузаб, гугъэм сыхэтэу сэхьы сигъашӏэ, шӏум сыщыгугъэу, сынэтӏупцӏэу сэхьы шъузэбэ гъашӏэр. Тхьэм шъуегъэпсэу. Ащ ыуж джыри зы пычыгъо театрэм къыщысшӏыгъэу сыкъеджэнэу сыфэягъ. Ащ зэкӏэми сэлам, сэлам шъосэхы. Мыр сыкъызэджэнэу сызыфаер дунаем мировой классика зыфиӏорэм щыщ пычыгъо. Мыщ. Мыр нэпэмыкӏ тӏэкӏу, мыр испанскэ, Федерико Гарсия Лоркэ ытхыгъэ пьесэу ти Адыгэ лъэпкъ театрэм щыдгъэуцугъэу, адыгабзэкӏэ зэтыдзэкӏыжьыгъэу, мыр зэзыдзэкӏыжьыгъэр титхэкӏо бэлахьэу Мулиӏат Емыж, зыгъэуцугъэр Емкуж Анзор. Мыр сыкъызкӏыхэсхыгъэр мыщ сыкъеджэнэу. Тыбзэ дахэу, сыд фэдэрэ драматургиеу дунаим тетрэ тхыгъэхэмэ зэрякӏурэм шъуезгъэдэӏунэу ары. Мары зэкӏу. Сэ сӏэмэ о узэралъэгъоу, быжъутэу лъыр зэрыт лъынтфэр агъэӏэсэнэу техъопсыхьэх. Шӏу усэлъэгъу, усэлъэгъу, сыфай силъэкӏ къыхьыщтэп нахь, усыукӏыны къэгъагъ закӏэу о пкъы ищыгъэ дахэ къекӏоу бэнтехъо дахэ къыптесхъонэу. Кӏо кӏожь. Сэ машӏом тшъхьэ хэстыхьэ, гукъаом хьэкӏэ-къуакӏэу сешхы. Сызфай, сызфэмый, зэкӏэгъэчъыгъэу зэхэкӏухьагъэу сфызэхэфрэп. Сыфаеп уипӏэ сыхэлъынэу, ау зы такъикъи сэ къысэкӏурэп уадэжь сыкъакӏо сшӏомыигъоу. Сызфимытыжьэу сыкъыплъэкӏо, о згъэзэжьынэу къысэоӏо, ау таущтэу, таущтэу згъэзэжьына жьым сыкъихьыжьмэ, о уадэжьы. Модрэ хъулъфыгъэу къэзгъэнагъэм гулъытэх иӏахьылхэр зэкӏэ. Лъышӏэжь къыуашӏылӏэщт, ар сэшӏэ, сахэпщи джэгум сепщэжьагъэшъ, мыщ сыкъэгъани, псынкӏэу кӏожь. Дэхэ дэдэу зэридзэкӏыжьыгъ Мулиӏат Емыж мы Пьесэр Тхьэм егъэпсэу джыри зэ есэӏо. Шъуезгъэдэӏунэу арыгъэ тыбзэ дахэу къызэрекӏурэр сыдрэ драматургии. Джы аужырэ усэу сыкъызэджэщтыр зытхыгъэр Гъыщ Нухь. Адыгэхэр. Адыгэ лъэпкъыр Цӏэрыӏоу Кавказ бгъэгум щэпсэух, яхъулъфыгъэхэр бжьышӏох, ябзылъфыгъэхэр дахэх. Лэжьэныр лъэшэу якӏасэу, ныбджэгъуныгъэр ялъапӏэу лӏэшӏэгъухэр къызэпачых, щысэтехыпӏэ афэхъух. Адыгэ напэр ихыгъэу, адыгэхэр зэфэщэигъэу, адыгэ хабзэм шӏолӏыкӏых. Лъэпкъымкӏэ лӏыгъэр тамыгъэу, ӏэдэбыр лъым хэгъэщагъэу, хьакӏэмкӏэ ренэу нэгушӏох, пыимкӏэ щтагъэу гуихых. Адыгагъэр цӏыфы шапхъэу, лъэпкъ пстэумэ агу рихьэу, анахь янахьыжъхэр боу агъашӏох, Янахьыкӏэхэр алъытэх. Хэткӏи гъомылэм шъхьамысхэу, ящыгъу-пӏастэ хьазырэу, япчъэхэр хьакӏэм фыӏуахых, ясэхэр пыим фихыгъэх. Гъусэкӏэ фэдэ щымыӏэу, шъэфымкӏи цыхьэшӏыгъошхоу, гъогум лъэойхэр къыредзых, бзэгухэр пытэу регъэтых. Лъэпкъымкӏэ адыгэр макӏэу, гъэхъагъэу иӏэр къебэкӏэу, дунаим ахэр зэлъашӏэх, цӏыфыгъэу яӏэмкӏэ къахэщых. Мыхъущтыр нэмыкӏ рамышӏэу, дахэ раӏоныр яшэнэу, тхьамыкӏэм иӏэпыӏэгъух, щыкӏыгъэм ахэр фэгубжых. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, шъопсэу зэкӏэми къеблэгъагъэхэм, сигуапэу мы пчыхьэр сышъуигъусэу езгъэкӏокӏыгъ, сигуапэу сиӏофшӏэнэу сикӏасэр къыжъудэзгощыгъ. Тхьам шъуиунагъохэм насыпыр арылъэу, шъуинахьыжъхэмрэ шъуинахьыкӏэхэмрэ псауныгъэ пытэр яӏэу, мамырыр тидунай тыгъэу къыщепсынэу Тхьэм селъэӏу. Хъяркӏэ, ныбджэгъухэр.